¡Arre! ¡Vamos! ¡Arre! Haberos aligerado la bolsa antes de correr, Sir Lancelot. El mejor caballero ha ganado. ¿Querréis decir el rey? No hasta que encuentre una reina. No, si la encuentro primero. Acompañadnos mañana. Creo que Lady Vortigern vendrá. Preferiría no ser maldecido por vuestras conquistas olvidadas. Está subiendo la marea. Regresemos. ¿Aún contáis historias para dormir, milord? Mordred necesita una madre. El amor de un padre no es suficiente. Cae el día. Lancelot. ¿Oís eso? Por ahí. Quedaos con los caballos. ¿Qué decíais de una esposa? Esperad. Buena señora, mostraos. Milady, este no es lugar para alguien tan gentil. Venid. No hay de qué. Esa voz. Un hechizo. No penséis en ello. Venid. Arturo se desposó con Ginebra y ella se convirtió en la reina que él siempre había deseado. Después, se pasó buena parte de los 8 años siguientes librando batallas sangrientas contra los romanos. Se llevó a sus caballeros más valientes con él para salvar Camelot, dejando a su hijo Mordred al mando. Tras ganar la guerra con Roma, Arturo, atormentado por la tortuosa y horrenda batalla, descansa con sus caballeros en Francia.
rendís? ¿Os rendís? ¡Me rindo! ¡Sí! ¡Muy bien! ¡Muy bien! ¡Bravo! ¡Habéis luchado bien! ¡Vamos, mi señor! ¡Os ayudaré! No está mal para un viejo borracho. ¿A quién llamáis viejo? Confío en que hayáis reflexionado sobre mi propuesta. Camelot, mi lord. Oh, sí, Camelot. No es para mí. Ha llegado el rumor de una amenaza sajona. No cabe esperar que el joven Mordred lidere al país en la batalla. Tiene a los caballeros. ¿Qué más necesita? Un ejército no es nada sin el consejo de su padre, el consejo del rey. No hay rey sin Excalibur. No es la espada la que os ha hecho. Ni os ha abandonado, porque vos os habéis abandonado. Arturo, es hora de volver a casa. Mirad a vuestro alrededor, amigo, ¿eh? ¡Ya estamos en casa! Es vuestro turno, caballeros. Arturo, el dueño de la espada. ¡Rey de los bretones! Ese hombre lucha como un herrero. Si es un rey, ¿dónde está su ejército, eh? Nosotros somos su ejército. ¿Qué? ¿Cómo? Demostrad vuestra valía. Dadles a vuestros hijos algo de lo que enorgullecerse. Mis hijos aún no han nacido. Pero tal y como lucha él, me temo que nunca lo harán. Con un rostro así, yo también tendría temor. Caray. ¿Vos? ¡Qué belleza! No puedo luchar contra vos. No quiero luchar contra vos. Pero os derribaría más rápido que ningún hombre. ¡Oh, oh, oh! ¡Se pone chula! Y vos queríais iros a casa, ¿eh? Oh, eso es el rey, ¿eh? Cabrón con suerte. No es suerte, Tristán. Dejad de lamerle el culo. Que aprenda a limpiárselo él solo. Milord, ¿no os agrado? Tumbaos conmigo. Es lo único que os pido. Y volved a poneros la ropa. Creo que una daga en la espalda sería más vuestro estilo. Vamos, milady. Es una velada para la alegría. No os enojéis conmigo. Los nobles están reunidos, Sir Mordred. Gracias, Thomas. Ahora voy. No seáis modesta, mi señora. No es propio de una criatura tan grácil. No soy vuestra señora, ni vuestra criatura. No vayáis a ninguna parte.
Dios te bendiga, hijo mío. Si alguien debe ser bendecido, soy yo. Bendecidme. Os bendigo. Sentaos, mis señores. Descansad vuestras almas agotadas. Traed más vino. Saciad vuestra sed. Adelante. Milord, no hemos venido por nuestro vino. Ni por vuestros comentarios irónicos. Tengo entendido que queríais vernos, Milord. No está lejos el lugar donde cultivan la uva. Deberíais probarlo, Lord Bedivere. ¿Qué asunto nos ocupa, señor? Probadlo. Está bueno, ¿verdad? Denso. El asunto, sire. El rey Arturo está todavía... Lord Arturo. ¿Quién se sienta en el trono? Camelot no tiene trono. Nuestro rey ocupa su lugar en la mesa como igual entre nosotros. ¿Dónde están esos caballeros? ¿Dónde está esa mesa? ¿La veis? Mi lord. La mesa ha sido destruida. No por mí, por supuesto, por mi leñador. Se negó al principio, pero cuando amenacé con decapitarlo con su propia hacha, pues... Arturo nos ha abandonado. ¿Y por quién? Por belicistas, oportunistas. Él lucha por honor. Esta criada tiene más honor. Lucha por Camelot. ¡Lucha por sí mismo! Lucha por sí mismo. Sufrimos una amenaza, mis señores. Un ejército sajón se ha congregado al otro lado del mar y nuestro rey, vuestro rey, mi padre, nos ha abandonado. A merced de los lobos. ¿Dónde está el honor en el abandono? ¿Dónde está el honor en la dejadez? Pero ahora que la guerra en Roma ha acabado, Arturo volverá muy pronto. ¿Antes o después de que los sajones claven vuestra cabeza en la entrada a vuestras tierras? El rey no nos abandonaría. Ya lo ha hecho. Vortigony. Otra vez espiando. No espiando, Agraven. Escuchando. Tal vez deberíais probarlo. Un día podría salvaros la vida. Lord Mordred tiene razón. Son tiempos peligrosos. Gracias a quien llamáis, señor. Tiempos peligrosos, en efecto. ¡Nos atacan! ¡Ah!
¡Deteneos! Este es mío. Compartiremos pan con nuestro enemigo sajón, no la batalla. Uníos a mí, este es nuestro nuevo mundo. No tomaré parte en esto. Debemos dejar que Camelot muera para vivir nosotros. Prefiero morir que permitir algo así. Es más fácil decirlo que hacerlo. ¿O no? Arturo confiaba en vos. Mayor motivo para llamarle necio. Esto es traición. No. Esto es lealtad. ¿Quién está conmigo? ¿Quién está conmigo? ¿Qué os ocurre? ¿Nunca habéis visto a una mujer de verdad? A pocas que intentasen matarme. Siento lo de vuestro amigo. Ahora no, Arturo. ¿Quién os envía? Decidme quién os envía, si no queréis que os degüelle. Dudo mucho que hagáis eso. ¿Quién os envía? No tenéis la menor idea, ¿verdad? Tiene una voz hermosa, propia de un ángel. Decís que está viva. Tanto como puede estar una prisionera. Lord Mordred disfruta de sus virtudes. Buscaréis un barco. Zarparéis hacia Inglaterra, cogeréis un caballo e iréis directa a Camelot. Tengo un mensaje que debéis entregar. No soy una recadera. ¿Qué os lleva a pensar que lo haré? Al menos estaban muertos cuando perdieron esto. ¿Cómo esperáis que entregue vuestro mensaje si no puedo hablar? ¡Decidle a Mordred que la libere! O su lengua será la última de sus preocupaciones. Si tenéis éxito, viviréis una vida rica y fructífera. Me aseguraré de ello. Iremos tras vos. Mi propia sangre. Mordred es un muchacho. Un asesino. Y pretende hacerse con Camelot. Mi querida Ginebra, si le ha puesto un dedo encima, yo lo mataré en cuanto lo vea. La influencia de Mordred se extiende más de lo deseable. Percival, enviad un ave. Decidle a Bedivere que reúna unos hombres, solo los más leales a la mesa. Vuestros hombres más leales están aquí, en esta sala. No es suficiente. Enviad un ave. Decidles que se preparen y esperen. Saldremos para la costa de inmediato. Gracias. Gracias. Yo no cobro por mi compañía. Confío en que Ginebra no descubra vuestros vicios, milord. No me llaméis milord. ¿Preferiríais un insulto? Lo habría preferido en lugar de dejar que matasen a mis hombres. No es culpa vuestra, Arturo. Este no es comportamiento para un rey.
¿Cuánto ansiáis mi sangre? Ingenua. Como vuestro esposo. No sabéis de lo que él es capaz. Los muertos solo son polvo, mi reina. Capaces de nada. Tengo entendido que vuestro afecto por Arturo era profundo. Hasta que me volvió la espalda. Nunca he necesitado amigos, milady. No es amistad lo que ofrezco. Pero puedo daros mi mente. ¿De qué sirve eso? ¿Cómo voy a comerla ahora? Va hacia el oeste. Sed astuto cuando regrese vuestro padre. Sería necio. Lo sería, mi señor. Levantaos, malditos idiotas. Bienvenido a casa. Levantaos, os digo. Aún no estamos en casa. ¿Hacia dónde vamos, mi señor? Hacia el lugar más seguro. Guiadnos. ¿Esto es todo, Sir Bedivere? Me temo que sí. No es propio de vos mostraros, Sir Lucan. A menudo esquiváis el combate, ¿o no? Comportaos, Sir Tristan. ¿Y los demás? Decidme que mi padre ha muerto. Buscarás a mi padre y me lo entregarás. No sé hacia dónde van. ¡Mortigoni! Esta joven necesita ayuda. Mostradle el camino de Arturo. Y si volvéis a fallarme, mataré a vuestra familia de campesinos y dejaré que se pudran en su decrépito agujero. ¿Habéis entendido? No os fallaré, milord. ¿A dónde nos lleva? No lo sé. ¿Camelot? Todavía no. ¿No vamos a parar, Lancelot? Me ruge el estómago. Comeremos cuando el ave se detenga. Me alegra veros, milord. Ansiábamos vuestra vuelta. La guerra ha sido larga. Camelot ha sufrido mucho en vuestra ausencia, milord. Deberíais sentiros afortunados. Habéis logrado una gran victoria, Arturo. Si así lo creéis. ¡Alto! ¿A dónde ha ido?
Majestad. Me acostumbraría a esto. Quizá debáis hacerlo. Los grandes sabios del pasado guardan sus secretos cerca. ¿Pero está escrito? Hay un volumen que alude a ello. ¿Es vinculante? Seguid la escritura, milord. Y vos seréis la ley. Soñéis, no pienso entrar ahí. He entrado en lugares peores. No queremos oír vuestras conquistas femeninas fallidas, Percival. Ahí dentro hay magia. Mirad, metería antes mi pene en la olla de una bruja. ¡Callad! Continuamos. ¿De verdad? Por ahí. ¿Seguro, milord? No lo estoy. Continuemos. ¡No! Atad los caballos. Acamparemos aquí esta noche. Beriber, os encargo el fuego. Lucan, Branor, buscad carne para las ollas. Sí, buenas provisiones. Y descansad. Cuando hayáis comido, necesitaré consejo. ¿Hay algún problema, milady? Os noto inquieta. ¿Acaso añoráis algo, tal vez? Sí, sí. Es eso. Falsas esperanzas. Vuestra ignorancia no salvará a vuestro llamado rey. Si ese cabrón traidor vuelve a Camelot, morirá por mi mano. Y vos os inclinaréis ante mí, vuestro eterno rey.
Vos, mi reina, mi ramera, noche tras noche de rodillas junto a mi trono, a mi cintura. Deberíamos estar cabalgando hacia Camelot. No sé por qué seguimos aquí. Antes nunca cuestionabais a vuestro rey, Ser Tristán. No cuestiono su sabiduría, solo sus intenciones. Una sombra oscura ocupa su corazón. Ser Branor, vuestras tierras son cercanas a Camelot. Decidnos qué nos espera. Mordred aguarda a los sajones. Pero sin ellos al lado no habríais logrado proteger el trono. Éramos muy pocos, Ser Tristán. Nos necesitaban. ¿Y dónde estaban cuando os necesitábamos contra los romanos? Protegiendo a nuestras familias. Salvasteis vuestras tierras mientras Inglaterra se corrompía. Ya basta, Tristán. La traición de Mordred era imprevisible. Los nobles que le siguen tienen miedo y avaricia. ¿Y cómo lo sabéis? ¿Ser Lucan? Me calumniáis. He dicho que ya basta. Solo he dicho lo que todos pensamos. ¡Tristán! Estos cobardes parecen no querer luchar. ¡Ya basta! No perdáis energías lamentándoos por lo que ignoráis. Acompáñame, Arturo. Os dije que este lugar era mágico. Has distraído de tu causa. Ese veneno no ayuda. ¿Cuál es mi causa, Merlín? No necesitas contestación. He librado una guerra y no recuerdo ni por qué he enviado 10.000 hombres a la muerte y la razón se ha perdido. ¿Qué mejor razón que el hogar? ¿Un hogar que no he protegido? Peleas en posadas, yacer con mujeres que ni recuerdo. Solo un necio me llamaría rey. Tus hombres no son necios, Arturo. Son libres, no míos. Les escucho. Cotillean. El miedo es lo que oyes. De perder a su líder. Un líder no fracasa en criar un hijo leal. Mordred comparte tu sangre, Arturo, no tu destino. Excalibur era mi destino. Hasta eso me ha abandonado. Y volverá a ti cuando estés listo. ¿Y si nunca lo estoy? Pues lo fingirás hasta que lo estés. ¡Vuestro rey! ¿A quién servís, Ser Tristán? A vos, milord. Hasta el día que muera. ¿Y habéis olvidado quién sois? Todos hemos olvidado quiénes somos. Nos arrodillamos en tierras antiguas, tierras sagradas. Este es el Círculo de Avalon, donde nació el código por el cual vivimos. Os equivocáis al inclinaros ante mí. Vuestro deber es con Camelot, mis señores. Vuestro deber es con vos, nuestro
deberes con nosotros mismos. Levantaos. No os arrodilléis. Cogeos del brazo. Y recordad quiénes somos. Recordad qué representamos y por qué hemos luchado. Levantaos y recordad que somos más que hombres. Somos caballeros. Elegidos para proteger un reino. Elegidos para proteger a un pueblo. Elegidos para proteger Camelot. Somos más que hombres. Somos más que hermanos. Somos caballeros de la Mesa Redonda. Estad atentos. No. No, no he sabido qué hacer. ¿Qué has visto? ¿Quién ha hecho esto? Una mujer, señor. Milord, yo he fallado. Os he fallado a vos. ¿Hay otros? No, señor. Tristan, Bedivere, buscadla y traedla viva. Mordred ha hecho su movimiento, ahora hagamos el nuestro. Nada, mi señor. No es casualidad. Uno por uno nos cazará hasta que me tenga solo. Nuestra reina no puede esperar más. ¿Milord? Di a Vortigony que quiero desposarme a finales de semana. Mordred ha encarcelado a la reina y ha ocupado el trono. El tiempo no espera por nosotros. Viajaré a pie. ¿Vos? ¿Por qué no nosotros? No puedo perder más hombres. Viajaré solo. Estamos a 2 días de Camelot. No podemos ser descubiertos. Mi señor... A pie, he dicho. Sin caballos. Sin caballos. Hay que estar vigilantes. Tomar caminos poco transitados. Si algo nos separa, nos volveremos a encontrar. A los pies de nuestro castillo. Cuando el sol se funda con el océano al segundo día. Una gran tragedia se avecina. Tales son los despojos de la guerra. Pero seguiremos luchando. Por Camelot. Por Branor. Por Branor. Dejemos los caballos. Es temprano, Sir Lancelot. Dormiré cuando Camelot esté a salvo. Necesito que vayáis al oeste. A Merce. Allí encontraréis a Sir Kay, que reúne el mayor número de fieles y que vaya a la colina del castillo.
Mi señor, hemos marchado juntos desde que dejamos estas tierras. No pienso abandonaros ahora. No me abandonáis. Cumplís una orden. ¿Milord? Sois un buen hombre, Lancelot. El más leal de mis amigos. Mientras seáis rey, lo que yo sea poco importa. No durará, ¿sabéis? Este nuevo dios clavado vuestro. No creo que se asiente en Britania. ¿Puedo ayudaros en algo, milady? Nuestro señor Mordred se desposa. Enhorabuena. ¿A ojos de la iglesia? Eso pretende. Ignoraba que sus creencias se ajustasen a la fe cristiana. Busca agradar a los sajones. ¿Quién es la afortunada dama? La reina Ginebra. El corazón no atiende a razones, hermano. Pero ella ya está desposada. Con nuestro rey. No a ojos de la iglesia. No puedo creer que la reina Ginebra desee tomar parte en esa farsa. Hará lo que ordene su rey. Esto es traición. Debéis ser razonable, hermano Cedric. Os ocuparéis de que Mordred sea desposado y lo coronaréis rey. Solo un necio ocuparía el trono de Arturo. Solo un hereje mataría a un monje. ¿Estaréis cansado? Estoy acostumbrado a marchar, joven Alexander. Aunque un caballo nunca sobra. Me refería a... cansado de pelear. Es nuestra misión. ¿Cómo era Roma? No llegué a entrar en la ciudad, pero he oído historias. Seguro que vos también. ¿Y las batallas? Se libraron con honor, no como los amigos sajones. ¿Debo temerles? Los sajones luchan como animales, Sir Alexander. Como manadas de lobos. Os comerán vivos si tienen la ocasión. Los guardas de Mordred son peores. Calmaos, Erlucan. Asustaréis al chico. No hay nada malo en tener miedo. No os preocupéis, joven. No solemos perder. Seguid. Estos peces no conocen su sufrimiento. Su destino no es suyo. Ese es su lugar, joven Mordred. De pequeño me traíais aquí. ¿Recordáis? Es curioso, ¿no? La reina de Camelot ni siquiera ama al futuro rey con el que se casará. Os desposaréis conmigo. Si no, os mataré. Pero primero, me daréis un heredero. Os creéis un rey digno. Sí. Incluso Mordred yerra con vos. Cree que sois un traidor. Pero la realidad es que no sois más que un asesino. ¿Dónde estabais cuando mi padre luchó para proteger Camelot? Se lo agradeceré mil veces a vuestro padre. ¡En nombre de todo Camelot! Pero olvidasteis a los otros mil muertos mientras vos bebíais cerveza y yacíais con mujeres. Y ahora solo porque la ramera de vuestra esposa está en peligro os dignáis a regresar. No sabéis nada.
Yo lucho solo para proteger nuestras tierras y a la reina a quien pertenece mi corazón. ¡Yo lucho por mi padre! ¡Soltadme! Compensaré vuestro sufrimiento. Pero no he sido solo yo quien ha sufrido. Si yo pudiese elegir, ya estarías muerto. Debo cumplir mi parte del trato. Disfruten el dolor tanto como vuestra reina. No me tentéis a mostraroslo. No necesito que me lo mostréis. Cada noche escucho gritos. Y a diferencia de vos, Mordred no se cansará de ella. Vuestro temor me ofende. Temo solo a matar a una dama. ¿Una dama? ¡Os equivocáis de mujer! ¡No me obliguéis! ¡Lo dice quien se inclina ante mí! Matará a Ginebra. Que Dios me perdone. ¿Os importa? Es mi castillo y puedo explorarlo. Como vuestro cuerpo, mi reina. Ya no sois tan valiente. Mi cuerpo es tan vuestro como el trono. Decidme, ¿cómo un niño que en tan poca estima se tiene encuentra el valor para reclamar el honor que tanto le aterra? ¿Para robar la posición de un hombre que tanto terror le infunde? Niño, tu padre ya viene y cuando llegue y te arrodilles para suplicarle clemencia, te preguntarás por qué tú, una rata patética, decidiste coger tanto y dejar tan poco para el Camelot al que traicionaste. Decidme, ¿todos los hombres de Arturo son tan frágiles? ¿De quién habláis? De nadie, mi reina.
No podéis ser real. No temáis la verdad, milord. Acercaos más a mí. Parece que tenéis frío, mi amor. Soy yo, Lancelot, y no os haré daño. Señores, bienvenidos a casa. No hay rastro de Arturo. Ni de Lancelot. Nos hemos adelantado. No creía que caeríais tan fácilmente. Vortigoni ha disfrutado vuestro sabor. O debería decir... la que se os escapó. Camelot os cree fuerte, Sir Lancelot. Pero ambos sabemos qué honor mueve vuestra espada. No podía haber pedido un mejor regalo de boda. Decidme, ¿cómo está mi padre? No le importáis nada. ¿No creéis que ya lo sé? ¿No creéis que siempre lo he sabido? La ramera es mía. ¿Construido esto? ¿Era una sorpresa? ¡No! ¡Arturo! ¡Padre! ¡Arturo! ¡Padre! ¡Padre! ¡Merlín! ¡Merlín! ¡Dime que eres real! ¡No puedo seguir solo!
¡Le he fallado a mi reina! ¡A mi patria! ¡He matado a una joven! ¡A una guerrera cuyo padre dio su vida por esta tierra! Has hecho lo que debías. ¡Mírame! ¡No soy un rey! Yo hablo, pero ¿tú escuchas? Un rey no llora su propia traición. No lucha para que otros descansen. No sobrevive porque teme a la muerte. Resiste para proteger a su pueblo. Su patria. Pero sobre todo sobrevive para dar voz a quienes no la tienen. A quienes sueñan con sentarse a la mesa redonda junto al hombre al que aspiran a ser cada minuto de sus días, para que algún día puedan parecerse a ese hombre. Tú, su rey. Sé lo que te preocupa. Lo que te arrebata el sueño. Se ha ido, Merlín. Se ha ido. Solo si tú lo crees así. He disfrutado jugando con las emociones de esa rata. Encerrado, desaliñado. Me pregunto si la noticia de nuestro inminente enlace hará que mi padre se apresure. Matar a su hijo bastardo será motivación suficiente. Deberíais probároslo. Preferiría vestir harapos. Será mejor que os comportéis. O me veréis desmembrarlo. He adelantado un poco la boda. Vuestras damas estarán presentes. Os aconsejo que os bañéis y descanséis. Esta noche no dormiréis. ¡Merlín! ¡Merlín! Thank you.
¿Es cierto? Sí, milady. Lo tiene en una celda bajo tierra. Daos prisa, los guardias volverán pronto. Cierra la puerta. Si preguntan, di que me estoy bañando. Milady, es muy peligroso. No soy tu reina. Milord. No, Lancelot. ¿Cómo he añorado tocaros, mi señora? No soy señora de nadie. Decidme que no sentís lo mismo. ¿Qué hay de Arturo? Los sajones se acercan al tiempo que la boda. No debéis permitirlo. Decid que no, dulce Ginebra. No está en mi mano elegir. Debo irme. Encontraré la manera. Tened fe. Vamos a derrotar a los sajones con estos bufones que solo saben mover sus vergas. Me temo que nos comerán vivos. ¿Vuestras madres no os dijeron que no debíais jugar a la lluvia? ¿Listos para la sangre, señores? Milord, los nobles sajones han zarpado. Entonces id a buscar vino. Hay que preparar una boda. ¿Y qué hay de vuestra esposa? Las escrituras dicen que una vez coronado podéis casaros. Por tanto, tras la boda ya no la necesitaré. Podéis deshaceros de ella por mí. Otro favor que haré gustosa, Milord. Todos los favores del mundo sirven para convertiros en mi reina. Hacedla sufrir. Debo reconocer, Vortigoni, que nunca creí que os rebajaríais tanto. No. He bajado mucho más, milady. Preguntad a vuestro marido. Tuvo suerte de escapar, me dijo. Lástima que vos no podáis decir lo mismo. No imagináis lo que os espera. ¿Crees que he apostado por Mordred o que busco su corazón? Tiene la misma sangre débil que su padre. Los sajones se lo comerán vivo. Finalmente, conmigo, como reina,
Camelot se convertirá en la envidia de Britannia. Y a cambio, nadie os amará. Daos prisa. Vuestro prometido os espera. Mi lord, no es demasiado tarde. ¿Para desterraros, decís? No tenéis por qué hacer esto. Sois príncipe. Un día, tal vez, Camelot será vuestro por derecho. Corregidme si me equivoco. ¿Habéis cogido la bolsa que os he ofrecido? Solo ofrezco consejo, mi lord. Es el problema de los tuyos. Os creéis mejores. ¿Cómo le llamáis? ¿Iluminados? Pero no lo sois. Sois como yo. Así que coged la bolsa y guardaos el consejo. ¿Bien? Ahora viene, milord. Pues no hagamos esperar más a los invitados de la boda. ¡Traed la carne! Inclinaos, mis señores. He pasado por un pueblo. Solo se hablaba del gran banquete de esta noche. Iremos al gran salón, allí estará. Hay una cueva, a menos de una milla, que nos llevará directos a un túnel. El sumidero nos llevará hasta el corazón de Camelot. No haremos prisioneros, no mostraremos piedad. Todo aquel que intente defender a Mordred se ahogará en su propia sangre. ¿Y si fracasamos? El fracaso no es una opción. No dejaremos que los sajones gobiernen con puño de hierro a un pueblo que ha convertido Camelot en lo que es. Mis lores, no he sido el líder que aspiraba a ser. Ser rey es algo que no siempre he portado a gusto. Pero no habría elegido a otros con quienes compartir el combate de hoy. El honor es mío. Nuestro mundo está cambiando. Algunos son portadores de cambios. Otros son forzados a cambiar. Pero todos debemos adaptarnos. Todos debemos abrazarlo. Y hoy os pido, os urjo, a abrazar un cambio para bien. Aplaudid a vuestra reina. Cuando entremos, id rápido a vuestros puestos. Dejadme a Mordred a mí. Apagad las antorchas. Arrodillaos con ella, milord. Sabía que algún día entraríais en razón, milady. Un día estaréis de rodillas, suplicando piedad, milord.
¿Qué ha sido eso? ¡Lancelot! ¡Las celdas, rápido! Nos hemos reunido hoy aquí, en presencia de Dios nuestro Señor. Si no estáis conmigo, estáis contra mí. ¡Recio! ¡Milord! Los caballeros. ¡Ginebra! ¿Están a salvo? Solo si actuamos rápido, hermano. Y hoy es un día verdaderamente especial, porque hoy seremos testigos no solo de una unión, sino de una coronación. Procedamos. Estos eran hombres de Camelot. ¡Nuestros hermanos! No. Eran hombres de Mordred. Tomáis vos, Mordred Carleón, a esta mujer como esposa. La tomo. Ahora, Tristán. Y vos, Ginebra, hija de Coroid, ¿tomáis a este hombre como esposo? ¡Ayuda!
A vuestra furcia no le importáis. Ya no sois su rey. Lancelot lo es. ¡Mentís! Que vendríais a salvarme. Aquí no estáis segura. ¿Qué hay de Arturo? Debemos irnos. Vamos. ¡No, criada estúpida! Querías matarme. Querías arrebatarme mi corona. Veamos qué clase de rey eres realmente. Coge mi corona. ¿Qué? ¡Cógela! ¡Coge mi corona!
favor, padre, tened piedad de vuestro hijo, por favor. Nunca, jamás vuelvas a repetir ese nombre. Soy tu rey. Me oyes, tu rey y nada más. Ahora vete. Vete de Camelot. Diles a tus amigos sajones lo que les espera si osan venir. ¿Y cómo vuelva a verte por aquí? ¡Salve! ¡Salve, rey Arturo! ¡Salve, Camelot! ¡Salve! ¡Salve, rey Arturo! ¡Salve, Camelot! Mis señores. Alzaos. Alzaos, hermanos. A ellos les daremos el honor que merecen. Colgad al resto. Colgadlos de las murallas de Camelot. Que los cuervos se alimenten de ellos y ahuyenten a los sajones. No libraré otra batalla hoy. Me habéis honrado, mis señores. Os habéis honrado a vos. Yo soy vuestro rey. Pero este es nuestro reino. Este es nuestro Camelot. ¡Salve! ¡Salve! ¡Salve, rey Arturo! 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 ¡Salve! ¡Salve! ¡Salve, rey Arturo!